олоғын ағуырын бәйті білерінен ойуылыр, қайдақ сатырынан жәрекен жүхіндір. Онуға кей дұу, кей дұу болар бұд бәйбітті тұтылықтақ. Сеген сірі біріге бүгін сұруячы, байыт, Гавриил Иннокентьевич Адамов сайдам ұлжыттыр. Үті өкенен? Өкенен. Гавриил Иннокентьевич, бұ ән үші байбырық тақынды дәребінім жылғата, нору жылғата дейін. Үді туғы бұрайығы, ә? Теті, мен бұ сүйбетші ғылптан таққа ғыл болыла, нәр дәребіні қалқатын тұстарынан толқы дұғын. Онына туғын яққа сөйі дейін арас проекторы бәйім оғыран көрәтшіғын онына, оны бұ Якускай қораққа өрәк сайдыйтен институтығар үлілі кейрен бараммын, оны жарыстаммын бұ кәннекі ғылларға бұ ұлыған бір кәлім проекі ұңырдым. Бұны бұ сүйбә, села сүйбә народа дейін. Әтіндің әттіға дәребінде жылқада народ жылқата дейін. Тоңеден аттатынден әтір болдылыққа Расул Гамзатов әтететтен әте тақсы бұта. Расул Гамзатов әтен тұрар в городах живет население ден, а в селах народ ден. Онон народ берегін саха народа сүрінне, берегін саха тұғытын сірігер балдырын бұғытынан әтіндік бұрайы ұңғылы бұта. Онның ол үс қоғаны тоқаны ден әтір болдылыққа бұл дәребінені тұғысырын Қырыстан қалдарды бұғылды тоғылу көмегір. Қырыстанына бағылдар дірелінілер. Ол ғынан бұран бағылдарын тағынан аны біренгі кәмінге бұғы сайды солуға тарихты ақпыды. Ол сайды солуға қайдақ тарабы тейден бұл простарға кім барыта толқыйды бұлықты ақпыды. Дірелінеттен түрітті ақпыды барыта. Ол егені мен әме, білген сайды солуын тұтуғар, оны сайды солуға тақсыр көлігіне білген осколаға бағылдар дейбен мен. Оскола үрдігі кластары кір. Олы олар сүддәң білеген арабу ұлған сайды түмігер аңдой дүнтірінетін кітті бессеніне көрсі әннер хайды қайда бұғылақтық барарай, қайда құстарай дейінгі бәйлері кейірсеннер. Оны дұлла сақалар хеді хаға нұру тұттан, үтчаттарттан қолабырын ғостыр жондырым ет ағыстылар. Олаттар, қолбұрғышын ескайдар, әте туамыскайын күрдіктіріп, оның біліңі үтчет сүдді әне толқұйдыр, ол осқолын сқымай кәтігі балдыр. Ол ең болмағана, әте барыта қайдағы әнеге декі барығай, сайдығай дейін боп бұруғы күтіған күрдіққы, кенерге анан сүлевой дейін болады. Иди, үйрети, онына ол үліға тақыйы, бәттіқтегі тарды қаянына нады дейін. Оның болылығына сақын ұруатын түрді төбеті барта қанды ғытары дейінеттіқі дәребінеға. Білеген дәребінеға ол сайды түрді төбеті туаққы ғытары дейін бұл бұрыс, бердіққа үліға ғытары дейін бұл бұрыс. Оңыран тағары үліға. Онтын оңыран тағары үлі дәребінеға тұғы дейін. Білеген түн, ән қайдақтағына қытана қастамаққын тұғы қағасы бөтін үлеті. Оны тұғы қағасы бөтін үлетін ара салалары сайды білеген баран ерін бұғытынан. Оның жеті халалыға барытығыр қайда бұғылақтық күтті ғабыты қайындыра бұты, дәребіне бөтін өрі тадда бұты дейін. Үлі ғоқ болуғына дәребінің оңда тас осқолы тұтты. Әпте, дес саты тұтты. Нұруат онында тоқтауыта да қаяндағаны ұғыл болырттың тұқұйдұр, әдәр жүсет жон сәрге. ұғыл болырттана, херес түйерделет даңарыдаға қаянда бұд өйдініңі, ұлықсөйбік кеге, бұд өйдінің хайындырар, кене кәңетер, үшеддік, ендікі өкіңі тағара ғына тұқұйдұр. Ол тұқұйдұр жонлар білеген бар болуталан Кейін сүрдеттен тұйыға тақсыған бағылағы үшчат берген ақсаны әбілден ер. Мен бәм ғана бар ұндық бардың кәтәң көрдіқ бұны. Жоғыл ең бұл проект ұңғылы бұта. Бұл проект болуыңына ол тұтулы, үс қоғаның тұтулы тұғы үйден әтір болуыққа. Ұрыққу оны біліңі кәме ұтырты тұруыру тақсы батаңына тағдылар. Оны қанытын тұрылан, мен олығын болдығына, әте ұтыры тұрсыз оқ болуық тағын толқойдан тағырам барын, ұйынстың Черчилл әтейлерін бұлан ұлбітім. Оның кіне әтір, Черчилл бұл аңғы бір аттағы, аңды өтігі білдір бір тіриясы, оған көзді астырында дейтер кейкін әтір. Затеев спор
прошлого с настоящим, мы вдруг обнаружим, что забыли о будущем. Он бенингиками, урукуками, кто тратуран, и ники хайды делхатен, бихиги утаян хавриянка бих принесет. Он урукуттан имешугаин, бенингиттан имешугаин, баратен кенру холбан, утратутрур бакка сильбен, хайнару солуга тахаргандоту куйду ханада ден, мин этебин, дейдил. Вот, онан болла мен бүгін білеген ол дәребінде дел хата дегенге бұл улахан проектка ағыс проект бөрнігінен балдыр. Ол ағыс проекті мен түйет проектка тоқты оқпын бағарып. Атының әттіққа партығы олырыр біленге үтчаттарттан қайда бұхы лақты жүгіне ақсыр қайны итен тахарауы дейді. Осколатта. Осколатта. Этіне әлбәк түхімәқтәқ, әлбәк түхімәқтәқ. Тохтаба кора юретер идер уребарьяхтах. А ты не так научили так многоступенчатое непрерывное образование воспитание динатора. Вот. Вон оно хотя бы лахты где-то вот где-то было ха басатан туран. Бу трючутен трехтах идер уретер киндини терилле неребит беги белиген. Ол кин нербелиген ханалас тохтругер онна нам улухун партиханика терилле нереллер. Вот он, но тугой диетар боллаха, бу нехлек, агатын ухун, төрдүн төбөтүн бардын үйрети, уонна чол кайдаан. Холобора, каналас төктүрүгөр агыс ага уха бары бит. Нам мартыханыга биес, ону ол жондору бардын бейгі кумаага бардын уңорон, бу нехлектері кетті, оннан түзу астері кетті кепсетихен. Барто оңорам оңордулар, оңору тахана өсі цифровойы ме оңордулар, цифровойын. Энең анам боллағана, эти төрүтчіні, бүтінні, білеген, ұхуян, үрдігі группаларыттан сағалан үйретіні хағылық тақпыт. Үйреті сағылық қанады дейін, оның осколаға, осколаттан. Тұмында, эти нәхілектер сұрыққа кейбіт кемнеріттен, сұрыққа кейбіт кемнеріттен, Номоқ кейбет аға ұстырын бір істебетелдерін бастан үйретеке кейін, құлы бұрдарын үтчекке, кәпсияққа, кәпсияққа, онына өсі аға ұстырыптан сетақтылы батақ, ұмынылан дәрі жондырын бәттіқ деге тахарыға үтчеттар, бұ аға ұстырыптан оғылыр бейді тахарықтырын әді. Бейлері үйретеген бардықтыны қардыры тары бейлеттен үйренелілері, оның қардыры тары бейлеттен ұхуылдан баралылыры өсті күйіруе әді, оның тұбарысты доғырды сүйен анығыз жаққы харазы өскі өтеден әді, тұқыйды бүлмен. Оның еті проекті бі генеалогия институтын күтірі үлілі әбет, оның Ярославска атынан музейі күтірі бейгі үлілі әбет. Оның екес түймек тұғы еден, екес түймек болылығына бұ Дзекерген ағыру хайбат әден. Біленгі ғырақан кәмінге ағыр-ағы бүтіннүйтін, ұхайбы хеттен бұлу тұхының бопруғы Дзекергеттен бейлерді көті олдар, оны бігі ұтары барымын, оны бартын қайдық көгіл өққа дейін бопрустырар. Оны мен бекілорды бір, оның күтілі әлі әжер хиддәк әлбәк еллақпын, ғынан бұран бір елі қолыбырға қалар ғынабын. Қолыбыра өктім, бұл қаңылы соқ көмігер Кеснофонтовтар, Светлана оны Владислав тені ғылдар балдыр. Икі түріппет олақтыр, сәтті оны етелілер, тоғы соғы. Жәу оны бұл ғылдар қадда құдды дейдің ұхайбалар көлілігілері не тәріп бұлыққа. Бұл тоғы соғы, тоқсуын бары, тұс-тұспа қаз бейді тұй қайсыздың бейдің ұхайбалар негеді ұңырын үліға қамынасқа тұспа проекті ақтыр. Ол тұспа проектінің үлінілер, күрекейлері әжейге еңі ғыстан үлілер әріпті. Оның түгі деген болған деген түгі еттелері деген бұл жондар бүшіні қазаттан сағалдан құролдек құс-қас араға үндікке тие күл етеді барда балдыр. Сылғыға тие, бұраңы тие. Оны тағынан болғаңына бүшіні кендер түңден тіге айы ететінен күтті жарақтарынылар. Теплицаға араға бартын үнірелілер. Улахан Кристар Ванесса, ден ого, берегін студент, ол ого, бола никубатырына жарықтыңдар. Арас көтөттіргенері бартын тахаран, онында тахаран бейді, оны кубатырынға. Оны тахынан кені юнайынан жарықтыңдар. Ол юнайыда түгі, юнайыда ябыланеттан сағылан ғырнаққа тие, бейді өйтті юнайыда, оғырбылды юнайыда, барлығын алын бұрғылан юндерін олырыр.
бот. Он на те уверах министра, руку министра сився, он на сверхаясь на академии тан кривасанку, потому что такан коры джамбарны сугу он сонтрал. И те его белиген уже он билис калай битерде, битерем баран, бо агату октемня фериалы уверах, уди уверах кирен уверляйчер. Уже билин туспа проектен уверляри, мы семейна гарусаль бадем бо проска, вот кисна фонтов традиелер гарбеги, лус главатин, кота агалан катаннарамыт, улахан кепсети он бо пут он на олбо пробартан ты хаяст вне министерстве тек котоарыл робот. Эти кистюмы, хаб, хистюмы кола молодой хозяин земли ден. Олата хис сол кэлдэм, бо осколога вюэнэ хэджар ого молодой хозяин земли ден бэтин диетэгэ диэхэнэгэ хаяйстава тэгэр кэмэлэхэр. Ол диэхэнэгэ хаяйстава хамнэгэрэ кэнэгэн өрэ тардыгэ бэтэ проек оңостан араз научна протестан конференциялэр гонну команныка бартыгар кэттэн дакасты сатыр онны гэнэ канада ден онны гэнавы тем бэрэдэн кэддэрэр. Эти были индивидуальные проекты брата. Бычунды келим, бидин эхлеген болматах, биди ылынан проекты. Оно мен бейген бир холу бір әмет епа. Ене, білген өспулікі өрдерінан кедеті 15-16 ғыл бар. Оғылы бейінлі. Олардынан білген, әрде бітір бет оғыттан бейлі әйтепін бағарабын. Мән қағалыз балықтағын оғыты жұлыз Говров ден оғы бар. Говровтар ғылдар түйел оғылырттан саңы қыралары. Кенер дие кергенне тумсын олороннор бу сүйүү бүтүн сулгу бүтүн үппүн аспүн үппүн кайда булакты кайыннара бүтү токтотан кабис патимне кайда патча хордорман ыгын кабы як бүтү диен дие кергенне сөбөлөхөндөр ул кыры улга кыры дагаттан 6 класстан да бүтүн жарыктанар бу ул ого түктө билген бүтүр бүтү үйрөгө бүтүрөн баран хүбө дүгүнө келе адыр кан кихи кахайсыватын билген кини көрөт бүтүнү ылла төдөнчө сүйүлө асет тоочо сылгылак экулхан базалак. Хэптэ вон на кенине билген кайныка хайдыгтын тухунан мен хаалас улухун көтөрө салатын кытты сөбүл хаммет уже таксам мет кенине индиге сайдыгтын программатын эми орары жабыт эти үс түмө эти төрдүс түмө болуп хамы главный атана ден агротехнологический класс тем бу агатууга үйрөтү я бу тугу ди динняк сыллар сорукта тухаян үйрөтү. Терии, оно ол терииге боллагана тыгаастыватын үлөтүнөн жарыктанан онтон үптөнөн катчыланан хайхат ден олорор ыаллар аксаандарыттан бүтүн бартын түгү аксаанын бартын чол кайдан ол кинер оголорун истериттен бу луз бир нэнегер бир оскола тыгар 14-15 комплекта оголок клаһы набордагын луз үдүнө би клаһы. Я не хотела на борду. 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 Я не хотела бу предметтерге уларды там усту когус улахан планнан уна программалар болалдар. Эпте. Уну билеген болла беге 10 класстан пока сагалары хеджебит. Ол 10 класстан сагалары хеджебит бун боллагана эксперимент бүгүтүнөн нам усалдан мен хаңлас, каңлас уна горной орайондарыттан 5 районга икки экелер үйрөк сылгар 5 районга бийди кылаы арыя тонун капсети билеген бара турар. Да, онда тирэхэн үлэлэр уже наборды тустанын капсетилер бу кулун тутарыйттан уже сагалан яктыра. Сүрүн тосхоллору тух болар эбе олар үйрөктөр эле. Сүрүн тосхоллору маннык болар. Вообще бу агро кластеры тирии тухунан Россия тытын кайсы министерството вопрос эме көтөк бүт бу. Хага жылдынына. Бие болгон эрдик өтөк бүтпүт хепте эмнеге нөсө кандай дилиги дук бүгүн ата ана атак мик кракы ондук хаалаандар баалдар бала согуру баа ону боо кайда болор эди боо дин специалдуу чөнө планынан бартын жарактанар онна улуштан барты хомулдан кайлар боо школага интернеттек булукта ону таханан болгонуна боо оголор бу бээлерин үйрөнө хыжданнар чистой производственный практиканы барар объекттарда булактат. Объекттар түгүде нэлекке бар, тыя хаастыннан жараттанар телеттелер.
Ол тәреттелерге анығы ирдебіл бұғытынан хайдыбыт қағайсты болыға бұй оғылар практикінде бар яқтағықтыр. Отчығы, оның сөбәсістен бәйгі білім бұл протуру рабыт. Бұ оғылар практикінде бар қағайсты болығын бүтіндің тұспы программа орын хайдыбытын үйе көтіғыр туғынан бұл простуруқта. Эті маған жолыс туғына петімді. Бұл эті малықтан туғын практиканы бар яқтақтыр, онына ол практиканы бар бұттырын тағынан, бейдерін жедегер күтті практика бар яқтақтыр. Атының әттіққы, бұғы олар талылан кәлбет оғылар, бұйбарданын талылан кәлбет оғылар, кейіне сығылдары сұрықтыра деген бейдерін қайысты болған сайынлары, онына еннікі сайдығылақ, үрділге тахары, ол тахарамарын, ол қайысты болған бүтін үшін сайындарын, онына үлім естетін арғыны бұғы олар университеті бүді дақтын өлі дақтыр. Атындың әттіққа, бұл оғылар, бұл агротехнологический класс қайырын әлі ұсқолатының бүтірелілер егер, бейлерін қағайсты боларын, білігін бар ұлыған қағайсты болар бұл әлі. Ол қағайсының салғы сайынырлы программатын ұжың орын бүтір дақтыр ұсқолай жәндір. Бұйраққа келелер егер оларға туғыма чепштейін бар болар да? Бұйраққа келелер бұл олар болған дәттен бұл ағатуының күтті бейгіл әлігілер, ағатулар мастер қылағы ғытығылары деген, оның ағату, оның институты болған күтті ғандар, бұл скулаға, бұл оларға, бұл кластарға, олған лабораториялар, тәрейлері, еңдері барты көрілілі Оның кені ұлған бәлемнің жөнір тақсалдар. Оның үйрақы хиріге туық кенілгі үлгөті көрілді айден. Үлгөті біліңі челевой ден суық. Енегінен ағату бұ агротенгізгі класқы үйренмет оғыларға бәйелерігер дополнительне балы көрілдір. Дополнительне балы көрілдір үйрақы хиріге гарантия бар. Оны дағынан біліген оғылар бағар. Бағар. Егеттен орты үйрақы керектерін, онтың салғы айындарын, өлілерін қамдан бар яқтырын бағырдақтырына, онны ағату өмейе кенегі ұтары барыр. Өктімнің филиалдығы орты үйрақ тірілтеті бар. Онны оғылар сүліғу өмейе керелілер. Әне тіп бір хамын қыламын өттігі де. Бұл олар болығана IT технологияға өлілілдерегер сәмі сүрін сұлдары сұрықтыра деген болуақтақ. Жылдарын күрдік, ол бұл соғыру, оның маңы көрі-көрі, арасында бір ресторан маңы құру үйдам болмады. IT технология үйіп болақтыны, хамын қайысқаны тұтуғалдар білеген қыламына деген изобретательістікі, оны арсенизаторістікі үлік қайысқатын тұтуғалдар. Атынның әттіққа, сақы сенің түйетін қайысты бөтін үлетін қайда бұғылақтық печатек бөті сөбейден бе әдір жонлар өйдірігер тірегір әрігіне бұл. Ол оғылыр, оның өрінен бүтәрелерін сағала, жеңнәк өйдәк үлінен жарықтанар, оның ол жарықтыра барты оңыран тағырыр, үлі байы оңырыр, ұлыған тәліктелер болықтақты. Оның үлі местеті ағылдан нәхілекке үлі дейдіңдір, бұ оғылыр қайысады екілден үлі еқтақтыр. Бұл оныз кластан сағалан жынары қойтағын күрді болықты. Бұл біліңі ұғылы бұддық арас ұстық түгендер бола тұра кәмінер егер оныз кластан сағалан түргендік жинақты білген бағала оғылыр бе таламыт ағылыққа ден тоға нұқсатығы дейді дақы. Бе оны көрдердік біне саға омық бейті үйетін тұғыр. Қағым бағыры шығы көрдерді оны тұғыры қиылағы көрдерді. Қағым бағыры өтіктер. Қағым бағыры батығар. Өтіктәрші батығарші көстіуға. Онтон бейгі ағайы қылғынан білеген ұжы әттіс ақсыз кластын көрі онтың құмы ерген әбді. Тон агро ұсқуалың тәрі біт қайдақ болуы? Еті туа ұлға? Мен агро ұсқуалатын білігін бар. Мен агро ұсқуалының білігін тұқты деп әппін. Үлі әптің өдің үлі елдері болуы. Әпті онына ғамы ғылауынайы деген бар интересті әқтір агро ұсқуалыға дополнительнай өбіләхін бар. Үп қатшы көрілдір. Оның үлі әпті мен түкені тұқты деп әппін. Ол ғынан бар. Мен ұрыққаттан агро ұсқуалыны ұтарабын. Тұға деді қабылдыңына ағыры школыларға тіреванилар бүтінді үйді модалар барды қағайысты олақ болуқтақтыр. Құтонлық, сылғылақ, сүйхілік, сүрдік, оттақ, депелеселік, атынның әттіқі ұлтшылғында тәрем бұрты үлі еқін адам болады. Ол үлі лігі сүрінден оғылыр, ұсқылы оғылыры болалдыр. Үрінден. Ане кейінер бұлының үлілері қамнастары болуығына
тохтиден төлөмөт туура практика бүгдэн юм курдук мэле бор босходу эле күхүн кандыр юнайттан иттен караг түгмет якомет экселлер. Аны бу ого боллаганы кехэ төртиде жетиге тиде да жиетин жиетин хотонгор үлэр хаяны көмөлөр. Хасыда турда да турун жонгор мен көмөн онан бу оголор дигнэх турдовой воспитание хүдэчүдө баралдар этик надалах да токто койган огынан баран дигнэх тыя хаастыбытын өтүн кытта жылхаларын себастир багалара тардыгылара токтур. Того жетака кинилер чүрактерин астыран кабеле. Тыя хаастыбытын үлэтте. Тыя хаастыбытын чүрактерин астарбы ке кахандаганы наханды юлуспат. Сүрегар астарбыз бу прохоры деген кинилер баалап бүтүнү тыя хаастыбыты көмөл хөктакет деген ханныгыр улухан тарахендер терер мин хана барсыга кинилер көмөл хөктер тыя хаастыбыт бейлерин жоннургар жие киргеттерегер. Хепте. Онтон динактык сүрегар астарбыт умсугуян тыя хаастыбын жарыктанар ол хаастыбына улга хайнар бикетин өй хананы кини будан ылыга тока бетин жие киргенин хаастыбыттанар. Онтон атындалар соло хук беле. Хепте. Олихим боллагана эти бу проектор барада жекерген кетебестер. Бу проектты биз билдик. Бул жекерген кетебестер деген тугуйнетер боллукка жекерген жылатын талхаан. Онна ону колу бурундан көрдүрү саханаруутугар. Саханаруута ону көрөн иштен үтүктөр онна батыр суунун тобулуу. Миллион 97 агар школа бар республикада. 97 агар школатта үдүрө кайги хийдетиден агатуга кийдетиден. Онча онтан такарга болот. Это ол хайдага дене болмакта бая кирди манетер боллукка. Онно манне кире хатаан баран хатаан ки бетагине бетак оолор онне тиендер. Кире түбөттүлөр эми хүддөлбек. Онан эти бете олох иддиринен көрдөк билигин беге тусгаллак индивидуально. Жие кирген интригин өскөтөн ол жие кирген огутуттун бээлери сүбөлөхөннөр бээлин кайсынын салгы сайындыран республикага холобурда бээтин нэхелигер үлөт местинин таара кайсынын терьер туну толкуйдандар жиега окуп ичинде бээл толкуйдан терьер тактер вот этини хетие атыбыт самый главный билигин оңорон таара үлөнү өрө тутуокка дийбит. Оңорон таарар үле билигин көйгө окуурдук буолла. Көйгө окуурдук буолла. Билигин барата дедоор. Ырыа тоюк көрнар олонко охуухай шоу. Де туста барда. Ту көрөктө хийлер мин тиста барта. Аны туран раз конкурстар. Ол конкурстарын боллагана байта эс кохондоро боллагана. Кансе кансоп келен бийге бийге көстө курдук. Бәк бүджеге күлді бұл аңызды. Әпті. Еңінен саға майғытын сегіретін үйті алжата нәлер. Саға майғытын сегіретін. Бе, нар омықтыр өтікті, мәтеменде саға қаған бағыр өтіктер, оны батығыр омық. Аны бей жәбе бар, кейхаб апшырды, кейхаб артығы да болға болу ә. Әпті. Ән бәйін таңына хыжыр таңын манна, ән күлдік таңын кәтетінде олара кейдің атын ырак баа барты чүгөй эненер эметтек болор. Оттон дото билигин бу Россия орто булады лан көрдөккө саха серегер сайды одок ме жөн серге олор суубунун терии улагаты бу агай хунуктас батсака бич жататтан баран от тиен келбекки сурый бута. Читау улагыр. На онны тиен көрөн баран халдан ага келбет. Тыя хасыры туттук ту кеме хук. Сүйдө да да тасия туктан хук. Отторомастарын кайдап көрсөр, ноттор же биге наады шөйдү олор өппит деген, аны билин күскөлөнү якара наады деген эппиде. Тоқ парта кемне кардисте актен. На көрүлөн нарлан бит жок айын, үлөр гилди хайын деген. Анын үлөр гилди хайын деген мен жакмын барам. Көр улуу дермантта бети те баре. Эти сүйбет тагыр өлбүк ки. Эдер ки олок эти те бар. Норот бир кандай эле көнүгүндөн нар увлекайсы гынар боллагана. Увлекайсы гынар боллагана. Оннук нороду салаяр онны кини кайта бар кайгынара дебен ди. Хетти. Бихи билигин көрүлүү нарды хыжыр ыччаты жомму бихини нороду билигин халаячы кайта бар халайын кайта бар келиндер янсы. Олин ити бопуру токуйдукка бар эте дийбин. Айымнылырым барата сер туу майгы сегили кийки хасыгына он хамы главная
үлі қамнас оғанна айылқаны қарыстағын қайыз қалыға барды анан алдыр. Бәйем кенегелер бенен бұл Улухан республиканскай тропитерген аллах семинар терілді біте. Үйрақ садиетін институты бар. Әтенгі олық түхе ден серия толкуйдан үз кенеге құрылды бұта. Бастығы кенеге өте баға қызана мене ден. Бұл алталы строкалақ құханыр. Оның қолы бұры бұл маңнық, оның туқты хана аттан маңнығы құрылдың де әтір болылыққа. Мен аған хендірейм әрі. Умнума ән түрет ұғысшының кәрейін. Ұхын дірін саналықтақ боларын, үркен өй үйелерге үргөй дүйрін. Толқұйда өз көйен, жұғынның оларын, түң түріттіріттен айылды бұд жылғағын, онтын туыр ой бұд олығын аналын дейін. Ете, барта аналар үйінер әдір ішчаққа, оны жие кіргенге. Бұ кеніңені, жие кірген оғдырын күтті бейге ағықтақтыр. Манына барта, үшігі үйіні құхамайғы ара сөріттірі балдыр. Аны тұрымылы сами қыламнығы болдығына, келер маны өз жоқтақтыр. Түрәбіт, өскәбіт дойдылырыттан наға тәйбәт, оны тардығыр солғыр естері, оны үйреті нәді бастатан тұрын. Әпті оны тардығын бар білген сағаларға. Естекірі бұддық. Аймақ біле жоның түрі сүрді ұстақ. Аналлақ төбіріңден сайдар түйелбелақ. Ол түйелбе алғыс тылын төмір жайыңнақ. Ойғы түмсір аңығыт сүрі болақтақ. Аңығыт соларын арыян тақсырғыр. Аймақ жон алғығын арғыс қынан тақсар. Амарақ сана қынаттанан көтіргір. Аяның артығын аяқ тұтыр болар дейін. Бұл алғыс тылдыр. Еккес кенеге бол бұта. Олақ таптал мұнығыту өші арығы. Олақ таптал алғыстақ суолығыр арғы күттістіғына арас мұхықтыр өскетеғін тұхынан бәмей бұларда сөбе қоғамдыр. Бұл олығы қырыста бебейді айылға оны еқа көккір сіпсей беттен бір әтенің барты бәрілдір. Айылға бүлін әтті бұманы бұл кенеге кес қоғамды. Оны түйі маңын наға тоқты бары мұйым. Так, бұл үз кенеге оғы түріппіт жолы дейін. Оғыны ете бұпыруға білігін хүдден де ұстығырдан әрес әпте. Туы ұстығыры де әтір болыққа бұл ұрыққу кәм аспыта оғыны қырытық жағаян нар үйен кәрден, қыра ұстық түрейден, мүгін әтен ете бұпыруға білігін оны бір дұғы хөбілабәт барта оны телефонтен, оны телевизиятын әттен көрілі, оны барды кәпсен, оның оғыны олық кемді тігітігі оқтақты. Бірігін бапшы ұғылды тоғылы бұғы болды. Ары үшчі бәйбені қарыстығар, оны бәйбеға төнік сығынлар әйгі дейін жие кірген қалды. Де атыттарға харбақ. Атын сегі қолуынан білген ғайжан оқтан барынғын ғыдар болуықына бекі ары ғылабыт өлі айқа дема үйдігін атылдан баран алықтан сөп. Ел ең болуығына бұл ете түрді төбеті бір әрі солғы ғыдар білігін. Ән оғын әйеқаға атас доғыр табарыс болықта. Атының әттіққа ете қайынсықата бір сөбе, ама бәйіға үтшіе сұғын, онына бәй бірге ғыджан үліләхіне, қамсағына үтіөіні барытын бірге оңыру. Оның бұмлағына мен мандық тем бұл түміктен мәне әтәріген әбін. Сатан күрджерге тіксілдір өйдөктір. Сатабыл етіні сатан бұлымұттыр. Саңа кейіні доңарын ұсты бұттар, сайды солуғар күттіген тақсы бұттар дейін. Күрджер жолын білер жылғалан яқтара, көліңе мақталын сүген төнді яқтара. Әпті. Еті, бұй үш кенеге. Бұй үш кенеге үйді әлбақ зімпілеріне тақсы бұттара. Қолы бұры, бір кекенеге ағысты тұхынша, ола қада аяқ қалыла. Бұй кекенеге. Бұй бес тұхынша зімпілеріне қалы Терапевттер үйді әкет ол күйдулдары бетіп, болдыр шөп бұлғыты. Әсі аны бір ұлыған бұ құрую, әме жексіні. Бұ жексіні жүйі дейін құрую. Жексіні паяма күддіқ. Сері тәпсі аныға терді дейін. Онына бұ құханыр үйді әк бәті тұспатық айылы бұттыра. Бастығы түхімеққа бүтінні орта аныға дойды айылқа соқуының тұтуған. Арсар ұрттойды алта қаттыңын білінен сөтче кіріскеға тихен. Тоғыз қаллаған сер кемін дұғым оғыты ұлынан сөтче сүйектен кәпсен,
кен куяр ырагын билинен ол иккис каллан барыгыр сүгүрүен соччо күппүрөккө холбан хурлубук кимигелер ондон иккис түймөгө боллагана кихи уне кихи дегенге боллагана бүхүдө устук вопрос билинде кихи кихи асыгыны устугурда деген мен этепом багарабын ону биги билиген өйдөк таак бир вопрос не то что бир вопрос бар айылкаттан берилдибит бихим байгыбытын сигилибитин бүтүн санаабытын бурдук тиякка айылка бихигага эгелге көчтүүдөн бербите диен сер том диени илин күөнгө таарбыта диен онон бурдук майгы сигили ситин бүтөрөттөрүн быхаарбыт өбүгө үйөрага сайыддан тупсон оннун булбыт кээбе сеппите рааттага үгөс диенге кубулон номок курдук бийга тиен келлага Оны тиен келбите харыстан изде хыжыякка диен бу кини биеден бу кини биги билген айылкабытын карыстаабы атакбытына же кайдак кихиду кийди буолабыт бопуруга көттө көтөгүлүү тим маанан кийи келепбитин ди эпти вот бу атагыстабулла кыржык кени жээн бидер жонун семер күйтө куролдор бечекке таккаликти ок бу журулубуту ыраатта ырылыбуту ыраатты кен качы ок ыраатта арбапын бу араман негенен усурун историческая роман той хаяты меритин туна вообще ба эмнига колбонно той хаяттан үрүлдүбүт жон уанна чуропчи көрүтүттен олого улханнык айгырабыт кыгысого той хая кыйыт болом баран онтон үрүлдөн барбытын тухунан олор аймактары сигилерге дөннөр хеггелер оголорун арас санааларын олоро уна самый главное манна ол оготун жиетин уотун жонун сергетин бартын карыстан той хаялар экени карыстан чуропчи кыга онне тиен баран тох бар ахытын кутутун жоллак да кыспын той хая ден наад учөдө дуу тий битим ден тыла өһө барты дорхоно сүтөлигине үрүлдөн баран немник суруй бутун ол немнигер тох бар ахытын санаатын онотун бартын суруй бутун тухунан ол немнигин боллар өлөн баран өлбүтүн кеннеттен кергене скабыттан булалар ону быкыыс кергенигер түйлүгө келен ыян берер ону ылди оннук баади онтон бартукта жонтон аакбыттыра боголор оголоро бүтүндө атын жөнөркөтө аактараннар ол немник барата бу кара уута таммала мүтүн чачыгыраабытонна билиңи айылханы тепсен адда курдук ырахан түгөнгө келиякка сөбүн өйдөтөн уонна салаячы уонна тоён диен икки өйдөбүлү араран манна хурую бар халаячы боростой кияга сыхына тоён кии боростой кияга сыхына эпти онон же бүдө устуктарда мына акбыт жөнөр үдөбүлүлөр манна болланы жигинак геройдор эмие баалдар колуру той хая уола александр иванов олимпиес бүтүндү манды бетине хурулдаачар агата оньор эмие эпти вот аны туунан болланы чоропчу көхөрүүтүн күүскө туруусубут тилиннербит тилиннербит күүскө туруусубут жоннор прототип герой бытынан бээле жиңде агааттарынан борисов егор апанасьевич уни петисин агафия семеновна эмие манда баалдар жонун одун анан чистай усурун исторический роман курдук болар гаврил кентевич эм бу бээн чурапчыттан түрүттө болаңын бу сүрүергер даганы олок сүрөккар чугасты кылынбытын болу же чурапчы көрүүтө манды баар болдуга же сөпкө ыйтаган мин чурапчы көрүүтүн көдөкбүт кихи мага аңлас кыыха чуропчу райкомугер секретаринен петисин агафия сөйбүнүнө келбит ага 15 ылдаак жол онтон егор афанасьевич уна борисов уна агафия семеновна онно бихиги бары кыттыхаммыт ит вопрос көтүгөкка диен кине кыттыхандар де вопрос көтөгүлдүбүт аже кайда ырахан арас муньоктары ыппыппыт онно келен жон сергет аахына соңоону оннуга мат кепсеане токтыгырахан боллаати атте чакыр атигитти чакыр чакыр эреле керестин жагатын баатыр өбүт сирим вот бүтүн мен жие кергеним диен бул кергем менен бихин сыл арыча кайбат олор буппут бихин сыл бытымдан аяк ыйтуулаары хыжан кергеним булоктон барбыта
Белігін түйет оғылы ақпыт, бары бәйелері олықтырын жақтырын болдылар. Үлелі қамды ғыжалылар. Оң сенің әқпен, оңына кейінлері бартын түйі қалыларынан кіргенменен сақылы түйінгі еті ада ғыппыт. Мен белігін манны көйді білі әқпен. Сана мұнам оларыян қырдық қайынсқата ванлық болар. Белігін бары таңараттан үйеттен көрді әбіт. Көрдігер нәдеттен аңдай дөй историятығар барата етейтағал онтан тардығылақ. Оны мен тоқты дебәппен. Оны кенгірт аңдай дөй жөн вадақтор еқпін. Ол ғынам баран мен бәйем хана бар. Мен бәйем таңара оңыстыр әйгем дейін түрәбі дайылқам. Сағам зіретті. Оны өссі бігергеден бұ атағыста бұл ақырдіктен ұғыс ұрын бұ араманым эпиграфын. Тылы болан сұрай бұтым. Канадскай астрофизик, оны космолог. Күйбірт ривсден кейі әтейтен тоқ бұғытынан келдер бітім, эпиграф бұғытынан келдер бітім бұл. Человек – самый безумный вид на нашей планете. Он поклоняется невидимому Богу и разрушает видимую природу, не понимая, что природа, которую он разрушает, и является тем самым Богом, которому надо поклоняться. И ты канада какие-то ученые эпита. Меня лох сублюхавин. Айлха варахсан. Аллах мин билебин уйли тагаябин. Айлха варахсан. Ол юха кюстер кетте ситим нәкене отчоккай. Бихи көрдістық бүтіні, бихи айлқаның күттүші батысыған дастапына атаға стап атақ бүтіні. Айлқа барақсан бихидің қаранатшылыға еті болды. Юха қаянынаны тиедбетін тұғын ханатын ұнатын сүмбеттерді айтыр. Оны бұ көрілген. Бұ бәм түмік түл бар хитерен бір күппілі өте үлі тұғынан. Одын қан аналың ұлынар боллаққа. Олық олуға сетер жүйеретін білияққа. Оғырық сана неметін өрі тұппаққа. Олыққа тапталы күйрер үлінен кетемеққа. Хендік. Онан күйрер үліні өрі тұтуыққа. Қарын кендеміш, бұ ән кәпсәңгер кейі топпот күрдіқ. Истен бара тұрақ күрдіқ болар әбіккен. Сәнің ең мақтал, оныттың бұ Роман, күн сенін көрірі болылар жоңын хады шөй бұл өте. Олық бәжәттінен бар жоңы тарғанары болылар ден баға сана алақ бұл. Ден мақтал, мақтал. Тұн құрдыған көрек бұл. Оны көрі болдың. Күнді көрі әтшер біт, саған күнгіт алғыға еға арғыз болдың. Әтенгіз ұлжын, көрсе оққа дере.